Hello, apni khan sai ase Hornbill TV laga Nagaland Express. Moi Naomi Kikon. 300 laga upor football khilari khan Saturday de Wokha laga local ground de District Football Association pra selection trial session rakhia de participate kurishe. Wokha District Football Association laga officials pra koishe, participants khan kun select hobo, tai khan laga naam Nagaland Football Association ke pathai kena, tai khan ke inter district football tournament de Wokha represent kuribole dibo. Inter district football tournament tu etu sal August te lobole ase. Participants khan 12 sal pra 16 sal tak thaka mota khan ase. Officials khan aro koishe NFA pra directive dia nishina tinta lotha maiki football referees pra bi match official referees khan ke assist kuri ase. As per the Nagaland Football Association directive, the Wokha District Football Association is conducting one day player selection for under 12 and under 16. So altogether, 300 plus players were participated in the selection camp. So we are selecting in a two category, one is under 12 and one is under 16. After selection, we'll send it to the inter-district tournament. That is, the NFA will held the tournament in the month of August. So the team, the Wokha team will send up to the inter-district tournament. Manipur te gondogol hua aro shocking video viral ja homoi te videos alak khan aro bahar ulai ase. Kuntu khan laga maju te Kuki manu ekjon laga matha kati kena bamboo te thasai kena rakhia dikhi paishe. Tribal organizations khan pra victim ke jani paishe koi kena etu Churachandpur laga Lamja town te thaka David Teyek ase. Victim ke murai dia manu tu Mairemba Romesh Mangang thaka koi ase, kun Kumbi BJP MLA Shanti Kumar laga security guard ase koishe. Video bishi philai ja ekta te dikhi paishe ki Mangang pra David Teyek laga katia matha ekta hat te aro alag te tao thuri kena jai thakishe. Report hisab te victim tu kam nimite Mumbai te jabole thakishe, kintu gondogol hua nimite phasi jaishe Manipur te. Tai, tai laga family laga khali bread earner thaka jani paishe. Victim tu pandemic tak Mumbai laga hotel ekta te kam kuri kena ahishe, hoilebi 2020 te wapas ghor ahi jaishe. Tai muria din July 2 te volunteer kuri thaka koishe. Lotha Hoho laga nutun executive members khan ke aji Saturday din te handing aro taking over program thakishe Lotha Hoho ki Wokha te. Nutun members khan tu July 10 te elect hoishe aro tai khan 2023 pra 2027 tak laga tenure te thakibo. Niuland District under te Kuhokhu Bosti te thaka Gilgal Prayer Center pra Gospel Riders Ministry, Living Tree Prayer Tower Ministry, Prodigal Home, Dimapur District Users Network aro PAWF Nagaland logote mili kena drug opor awareness dibole nimite July 19 pra 21st tak camp rakhishe. Etu 3 din laga camp te Kupoto Shiku, camp director, aro Hinoto Achumi, co-director thakishe. Event laga resource person khan The Watchman Cell laga coordinator D Akato Achumi, DTUN President Imdi Ayer aro IRCA Prodigal Home laga residential counsellor Meren Jamir thakishe. Aro speakers khan Pastor Along L Thonger, Shekinah Glory Prayer Center, Chumukedima, Pastor Ajato Kipa, New Life Church Kohima aro Gospel Riders Ministry laga convener Awoto Awomi thakishe. Imti Ayer pra drugs khan kinika manu ke affect kuri aro etu pra bimari ulai thaka khan opor bi jankari dishe. Niuland laga EAC Vikato Yeptho pra bi etu homoi koishe ki administration pra drug abuse opor sai ase aro district te ekta drug inspector bi rakhibole bhabna thaka koishe. Aji moi khan yate Gilgal Prayer Home, we are seeing a lot of people responding. Aru yate aha toh we hope there will be some kind of a change in them. But itya Nagaland te scenario toh saise koile, especially Dimapur hobi, Niuland hobi, etu khan sob toh hot spot ase. Aro people, especially our youngsters, yate cities khan laga tu aro bigger towns tu ekta kotha, bosti side phale tu hoile mane tu they have absolutely no information or very little information about drug abuse. Gilgal Prayer Center and Healing Camping, Kohoku Village. Etu para takhan para part loi kena yate drug addiction ki ki, bacha khan etu khan ekdom bia kam te ja laga, nakhabole laga, dawai kha, drugs addict, every sob milai kena enika kura toh apni khan etu control kuribo nimite etu program ja toh ami khan bishi khushi ase. Ami khan gaonbura khan iman khushi kuri kena jai thaka etu bhitor te apni khan enika program, dangor program kuri kena etu changes anibo nimite khushi kura tu ami suku para dekhi ase. Khushi kura tu 2-3 sal bhitor te khushi kuri kena aha tu ekdom age jabo para ase. Etu sal tu ekdom kumti, sob milai kena etu ekdom kumti kuribo para tu khushi, bhal pai ase. Aru ami akha ase apni khan enika morom baji kuri kena Isor laga naam para enika kura tu ami khan ki, apni khan ki program jai ase, ami khan bi milai kena jabo, aru etu tu ami khan tu successful hobo koi kena etu ami dangor thanks etu koi ase. Last year bi aro manu bishi jun yate ahi kena blessing paise. Aro this year bi ami khan choita district pra yate jama kuri kena alag alag jaga pra ahi kena campers khan ami khan majot te enika bohi ase. Nagaland te first generation drugs users khan takhan 15 to 20 years takhan enika use kuri thaka ahi kena takhan pra hi aro resource person kuri kena ami khan yate 3 days camping te takhan pra modot kuri ase. Prodigals Home Rehab Center pra bi ahi kena ami khan logot te enika atma mongsi te bishi modot kuri kena jai ase. Aro Niuland District Administration tai pra bi ahi kena takhan laga side phale pra bi ahi kena aro ami khan etu camping kura time te ahi kena bhal pra ami khan ke kotha bhal bhal koi di kena ami khan ke encourage kuri kena blessing tu rasta dikhai dishe koi kena blessing kuri dishe koi kena etu bi apni khan ke koi di ase. Alag alag manu, different types of people, age bi doesn't matter. Kunba bishi bacha khan ahise, kunba bishi dangor khan ahise, moikhan sob ekila de ekta hoina yate he bohi ase to, like, we all came for healing, for recovery, ekta hope luina ahise to, just hoping that we will all be going back home with something fruitful. That is, you know, healing paina, recovery paina, ghor te back jabo koina sob bi etu hope kurina ahise to, everyone, like, praying for it and then hoping for it. So happy Gilgal Living Prayer Center and Healing Camp has conducted a special camp for substance abuser, and I'm so happy that 45 of them have turned up, hoping for a change in their lifestyle, to live their life of drug abuse and other substance abuse. So I hope that this camp will take them forward in a very big leap towards recovery from addiction. And the other partner organizations are also working very hard and counseling the campers. So I hope that they will extend their helping hand in days to come also in the recovery. Dimapur te gari khan smooth pra bulawole nimite Dimapur Police pra improvised traffic control system install kuri kena jabole ase National Clean Air Program laga initiative nichite. Ahibi etu laga ground report sabo reporter Adona logote. Dimapur te automated traffic light chulabo nimite ita install kurina ase aro jaldi ahibole din te operational hobo koise. Kintu ekta sawal tu public khan itu traffic light, itia automated traffic light dali dia opor te follow kuribo na nai, itue ekta kotha ase. Aro itu opor te itu traffic light itu operational hua piche te kiman diri chulabo, kiman diri itu rakhi kena operational hobo, itue ekta sawal ase. Kile mane moikhan jana nisna jua sal Kohima Smart City laga initiative niche te Kohima te bi etu automatic traffic light tu lagai kena trial bi jai loise. Kintu trial khotom hua piche te aro ine rakhi kena ita showpiece nisna Kohima te tu ine etu traffic point te rakhi kena sun te sukai kena ita ine bohi ase. To ajikali yate Dimapur te hoile bi cameraman moi yate olop follow kuribi. Yate Dimapur te hoile bi duita traffic police point te takhan etia rakhi kena ase. Nagarjan traffic police point aro yate Holy Cross traffic police point te. Etia duita etu junction te rakhi kena automated traffic light tu etu jaldi operational hobole ase. Kintu kinika takhan etu operational tu kinika sustainable laga chulabo paribo na nai, etue ekta sawal ase. Kile mane yate 1990s te yate Dimapur te etu automated traffic light bi lagai kena ahi thakise, kintu time aste aste ja piche te etu laga automated traffic light laga kahani tu chari jaise. This yate Dimapur te this time second time install kuri kena aro age loi jabole ase. Ekta bhal khobor tu hoi, etia dunia jamana tu change hoi ase, sob technology eneka hoi ase. Etu nimite etia Commissioner of Police laga initiative pra etu duita traffic police point te automatic etu traffic light tu loi jabole ase. Ekta bhal tu traffic police khan nimite ekta bhal ase, kile mane takhan etia takhan laga workload hoile bi etu automatic traffic light tu bhal pra chulai kena jaise koile traffic police khan ke bi alop tu aram kuri kena jabo, aram kuri kena dibole laga ase. Kintu sustainability aro etu kiman diri chulabo, etu he ekta concern ase. Kile mane moi laga Nagaland state tu apni khan jane, etu Church Road laga streets te poila etu light, street light bi lagai kena ase. Hoile bi ajikali tu ine street light nohoi na, etia street post te dali di na light bi ekta bi najulai na etia tak ahi ase. Yate ekla nohoi, rail gate laga etu flyover te bi street light tu lagai na ase, ekta bi najula hoise. Etu Commissioner of Police pra etia initiative loi na this time yate Dimapur te etu automatic traffic light tu chulabole ase. To bhal pra etu maintain kuri kena jaise koile sob manu nimite bi ekta traffic flow nimite bi bhal ekta ase. Etia takhan trial tu kura nai, hoile bi alop din piche te etu automatic traffic light tu takhan loi jabole ase. Public khan nimite hoi, etia more than three decades hoi jaise, etia etu automatic traffic light install kuri kena aha laga tu Dimapur te aro this time aro notun hobole ase. Especially public, moikhan Naga manu khan color blind bishi thake. Ekta etu nimite sob manu public khan janibo nimite etia etu automatic traffic light install kuri kena ja shuru kuri koise koile tinta light ase tate, red light, yellow light aro green light. Etu la light hisab te control kuri kena jabole ase. To kunba manu nimite tu, kunba manu tu jani na bi thakibo pare, kunba manu nimite tu notun hobo pare. To etu automatic traffic light tu ja, etu operational shuru kura hoi jaise koile red light, by chance pra moi la etu tinta light ase, red light ulaise koile etu sob red light ulaise koile etu rukhibi koi la ase. Aro yellow light tu ekta warning signal nisna hobo. Yellow light ulaise koile etu moikhan driver khan, gari chula khan alop slow down kuri kena takhan etu alert thakibo lage. Red light ulabo na green light ulabo, etu ni hisab te moikhan yellow light ula time te alop slow down kuri kena etu ready alert thakibole laga koi ase. To green light, green signal tu etu moikhan ke jabole dibole laga etu signal ase. Mane tinta simple ase, red hoise koile stop kuribo lage, yellow light ahise koile moikhan olop alert thaki kena jabole dibole ase na rukhi dibole ase, etu laga ekta warning signal ase. To green ase koile moikhan jabo paribo. Kohima te trial kuri kena Smart City la initiative pra Kohima te trial kuri na jaise. Trial kura piche te ki hoise moi najana hoise. Etia tu showpiece nisna ena non functional hoi na ena ene rakhi dise. Icha ase Smart City nisna nohoi na yate commercial hub, commercial hub tu Kohima te nisna nohoi na yate Dimapur te etu automatic traffic light tu bhal pra chulai kena etu ene ekbar duibar 1-2 months chulai kena aro stop hobole laga nisna tu moikhan etu biswas nai. Icha ase moikhan laga city te bi alop tu upgrade kuri kena eneka automated traffic light bi etu chulabole etu initiative loa tu ekta bhal ase. Main tu public khan he etu cooperate kuri kena traffic flow tu signal dia hisab te, light hisab te moikhan he follow kura nai koile etu tu bishi moikhan laga traffic bi bishi disturb hobole laga ase. Etia traffic police officials khan he etia assist kuri kena tai khan ja ase. Main tu etia etu automatic traffic light install kuri na bhal pra chulaise koile traffic police khan bi aram hobo. Pani girise koile bi nohoile bi summer time te bishi gorom hoi thake. To etu replace kurise koile traffic police khan bi alop tu aram pai na. Tai khan laga workload bi, tai khan laga workload ke bi alop tu halka kuri dibo. Icha ase, jaldi etu operational hobole ase duita junction te, aro ahibole din te in future te bi etu bhal pra success ase koile alag junction te bi etu install kuribole laga hope ase. To icha ase moikhan public khan hoile bi gari chula time te etu operational hoise koile traffic signal tu follow kuri kena moikhan bhal pra jaise koile sob manu nimite aram hobo. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Lotha Ho Chumukedima laga sobse poila commissioning day CTC Hall pra aji Saturday te loishe. Lotha Ho Dimapur laga Thingjanthing Muri ke special guest mati kena Nchimthing Muri ke taikhan laga sobse poila chairman appoint kurishe. Program te Muri pra nutun members khan ke public khan laga welfare age rakhi kena leader bhal hobole advice dishe. Manu khan leaders khan laga mon sai kena taikhan Dimapur Lotha Ho laga advice bi lobole paribo koishe. First chairman Nchimthing Nguli pra public khan ke Lotha khan laga bhal nimite mili kena kam kuribole matishe, aro taikhan laga bacha khan ke Lotha manu laga heritage opor proud hobole dibole kam kuribole koishe. Apex bodies khan Nagaland Tribes Council, Central Nagaland Tribes Council, Naga Council Dimapur, Dimapur District Citizens Forum, Dimapur Lotha Hoho, GB Union, Dimapur Lotha Youth Hoho, Dimapur Lotha Students Union, aro Dimapur Lotha Eloi Ekheng, aro Chumukedima te thaka manu khan program attend kurishe. Dimapuri Lotha SOV vancho do eza shilo shichini van raga na chumana kama shitting e hiso da Lotha Ho Dimapur na ha shitting ha nde lomba da e ma tha da chini na ha nde hin sun shi shi. Theba la je ko shi mo sa de ji do ba. Eni o to to shi ho to to Lotha Ho Ho ko jeng. Ukha soyeng da se zun zua to so ba chen 2023 lo Lotha Ho Ho chi o jeng chi soyeng se zun zua to se kong sa la. Officially Lotha Ho Ho la constitution summer jeng ji shi. Kama o de la la cha tang na chu pe jo ma ji na. Shi ha ngo separate body de ha kong to ko ji na. Shi ha thela le ba to chi reference shi ha thela le ba to ji na. Ko bi zan de ha to. De na shi khai ji na ho ji lo na ba ba. Lotha Ho Chumukedima to rang ga ya. E na ha Lotha Ho Dimapur to kidala. Kadale to ha eno Lotha Ho Ukyam shishi lo shi constitution shi lo shi ndo ba so sana. Ko che ma o ni che ma to so sa le to ha e ji kai kidao to so ga ji. To ji to ko na no. Ko ji a tan chi mo ji ma to ji da ha. Ena ha Lotha Ho Dimapur to khala. Ko ji sa shi ha mo de Chumu de Lotha Ho Chumukedima to e ji kai le to ka de to ha. Oye kum dao do cho ito Lotha Ho constitution je ha to. Lotha Ho to lo cho o jeng ji ya ki ji ga da che ko sa. Lotha Ho to ma lo kya sa la ya ro subsidiaries jang cho ite. Lotha Ho to ma to chwa sa to to ma kya sa la. Town yang ji hom to te le ko ne ra na ko ma ji to ra na ha. Onde na office bearer ena nga eta shiriship esa eta oye belong ka de chiang a ba ching kita mana de ama officially handing taken over ji kita ba chwa chwa na ran chang e pide shi kuma nde Lotha Ho Dimapur ha Dimapur Lotha Ho tu kita le to ran chang e han tu ba. Chi sai bi ma ni han cha na sa ya, chi han cha na na, khi ti sa so ma, e de to na follow su, e so de ga. Chumukedima Lotha Ho to na jo, Chumu history ke ma, che. E so ti, e so jo, e lo mo do, o ye, e khang ha, e cha na, si cha la la, ni mo ha ya si. O ye, si cha mo ha, to ya si, ke sa, so. Lam me nyap chi ke ya si. Zon si jia ha je chia, o cho tu ha, o chia. Office te tham ko ma, o ki cho te jin de ko ma, te lo mo lo ni de ko ma, so ba me ga ba, ko ta de ko ha. A ki cha ji, a pa ble, a lo tha ji, ma na te to, o cho te na sa, so ba me ga da te, o fa na, de, cho cha, cho cha chi, ji ka, o cha, de. Sofi, to ro ji lo jo, ni cha, ni jo ko, ni me si ja ni ze ga. Sofi, to ro ji lo jo, ni lam ji ni ze ga. Ken dai da jo, chairman fo ma. Leader jo leader ko ma. Assertive to shi ko ga decision di, decisive to shi ko ga ko ja di. Chumukedima Lotha Hoho, sai a, tong ko tong chua, Chumukedima Lotha Hoho chuna, elong chikata, mboka do, unde sopi e choto boto kona, e thangchio di chona, monso, unde piaga. Ose, retai thaku je sa, ede to kunan sa, oye, koten, Chumukedima district buncho sana, koten Chumukedima je district bicho sana, Chumukedima, e wa, ede lotha, e ramoe, e pesana, nden dai ke, e nungo de ha, district, e chumbo kam thakama, dopela, dopela, ede ha, ede ko bada, e themia, to, ko dai, chumra dai ke, onde na, Interim Council, so inge ke, Interim Council jana, eza kya, to ke borosa, onde chumra the cha, onde chili the cha, ye, Chumukedima Lotha Hoho ke, so inge, siki, epitana. Kama, Chumukedima district lo, Lotha, ro chude, eran ngore de, elwe koi de, zin zi de, ede no, Hoho ke so inge pi thakama, muzo choi, khoro ma chunga choi, e phulo, he, e chomso, ni hasi na lo, e khong ka chuna lo, to, kyo, ayo, man de na jo, do, kyo, na, de bo bo, chungan chume de se, e ni no na chala ta ke, to, de ni, chon chia, de no chua ga. To chule ka na, to a kong ga. Ede no, kothang echikoi ga, kothang ndok ta le, eni ndok ta le, tang ndok ta le, mejon ndok ta le, oke tang ndok ta le, Chumukedima tang ndok ta le, achi, mon tang sai tang ndok ta le, oyin chiko koi, choyin ta ji, epita, amo, chungni jo to de kana, elu jo kana, chungni jo, chungni jo to de kana, chang jo to de kana, to kana, he, pani de, Chaka ijon ni da, khalo chaka churu da ngaro, e de ha churu da ngaro. Are udu da cho jala no le de no cho jala. E chomba da de to. E de na kyosa, lambam jin cho jala. Kyosa, o keji sa me pe mo jala. Cho jala sa. Ma ko ji a, chum cho jala. E to ha zo la e de lo sa to, an ba la cho ko. E ram kun ka sa, o ko to phana, o kheta mi la. In the la to. Jo mi na jo so so ga ha jo so na jo ji pyo ya ni ma. So na jo ni na ro jo na. Ni pi na ni na so ma to na. Pa a po jo a mo zi jo na po jo na za jo ba ni le. Ro tha ni ko pye to pye to ga lo to. Udu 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 jim jo mo je udu ru bai cho ke to udu ya ra ko me chong da ke. Ni ko bai ka ji se ke. Ana ha ni an ban cho je na. Ro tha ji. Ha du ga ro tha ji. Ma na yi shi ko. Ndo le na. Ro shi lo jo. Ede, choi, ede, pik na ni jang, ja. Ede na penge kong pila lo. Ita wo jang ji sisa, eno mo hang ke bo je, ede ma jang bo la. At least, ede, our children, grandchildren, ede maro, ede pik na ni jo jang ji ke. We are proud to be Lotha. I'm proud to be Lotha to ji. Hochi chamra, hochi second, hochi bansai sai ji. Sing ta lo to, a hong ki to ko to jo ji. Ose, ayo ko jo jo. Chumukedima Lotha kyong te. Nso choi, Lotha ji, ede ho ji, o hong ni susi ta ga lo. Ede ede lo zaga ta, e chom ka chu ta ga lo. Ose, ede ne ni cho wa te. O jo thi ran da na, o jo thi o la shi se. Lame choi pi bo se. Oto koso moe pi tokse, o chomre chon di tokse. Eli mom to je ko, ede to kuna ranam, randam ta, randam lo, thechi, theta randam da ga lo to. Nge, tingi to ja, chino ga, ai, ye, so, so, so. Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.